Halo, assalamualaikum bro. Bagi tip ini untuk suara ambulans. Nggak tahu kalau gitaris-gitaris lain dia pakai apa itu kalau untuk suara ambulans. Tapi kalau saya pakai ini kuning modulation. Oke, kita lihat modulation. Efek ini, efek flanger. Oke, lihat ini modulasinya ini. Kalau ada yang pakai Boss Mi 25, Boss Mi 70, Boss Mi 80, bisa dites untuk menghasilkan suara kayak niu niu ambulans begitu. Oke. Red key-nya ini red key-nya arahkan pada 40. Oke, depth harmony saya arahkan 62. Untuk echo level atau resonance, apa kan ini? Resonance saya kasih full untuk menghasilkan suara seperti dimaksud ambulans. Contoh lagu pasti banyak yang tahu ini lagu ini. Dulu tuh waktu zaman opa muda pasti sering atau pernah bawa ini lagu. Lagunya ini Dom Project Celebrity. Oke, baik. Saya putarkan ke. Pertamanya di intronya itu ada dia punya suara ambulansnya. Ini dia contohnya. Toh? Iya. Asik. Iya, Ma. Oma. Tolong enak sekali ini lagu. Lagi pagimu sikat gigi. Oke. Contohnya di yang saya pakai flanger ini kayak begini bunyinya, bro. Tindis. Iya, versi kecilnya. Coba kita kasih besar sedikit. Iya. Lagi. Oke bro, terima kasih banyak, semoga bermanfaat. Assalamualaikum.